Selain angin puting beliung, ancaman banjir rob dan hujan es juga terjadi di beberapa wilayah. Fenomena hujan es mengguyur permukiman warga di Klaten, Jawa Tengah. Suara keras saat hujan turun membuat warga kaget. Sebelumnya permukiman warga diguyur hujan deras dan angin kencang, namun tak lama kemudian hujan es terjadi. Tidak ada laporan korban jiwa, namun sejumlah bangunan rusak akibat diterjang angin kencang dan hujan es. Banjirop setinggi 50 cm kembali merendam Jalan Pantura Demak, Jawa Tengah. Imbasnya lalu lintas macet, puluhan pesepeda motor yang nekat menerjang banjirop mengalami mati mesin dan terpaksa putar arah mencari jalur alternatif. Banjir air pasang laut tersebut mulai terjadi pada sore hari dan mulai surut di malam hari. Rob di jalur Pantura Demak sudah beberapa hari terakhir terjadi.